midiya báiyain ókkol, mui tuáñrare aros gorómodde aziyar hotá gín sosal midiyar mazé tulí dóribolla buli kucíc goríba buli acá gorómor. Amanacé onorare rikuwes gorómor, ó Ruáingar alem ókkol, ó Ruáingar moloicáf ókkol, refuzi kemot asó de moloicáf ókkol, endilla karguzari fúniso na aziya, Arkanor zobinor jehátolla buli, Arkanor zobinor mazé cóhid bonibolla buli endilla báiyain ókkol toiyar ói zade Bangladec muhájir kempottún, Bangladecor hókumote lore lore fare fare doriya doriya gorí féle de héçe báiyaintú sirif awaz honnan tade Allar hañsé didar óiyaré, ya Allah, more zodi Arkanor zobinolla kobul goijjó de óite gile, Ruáingalla kobul goijjó de óite gile, ya Allah, more yíanottú basailiyaré Arkanor zobinot foóñsa. Héndilla hoi hoiyaré báiyain de asé Allattú basiyar, Allaré foriyad gorí, Allaye de asé basaiyaré de asé Arkanor zobinor mazé foóñsar de héndilla asé. Ó Ruáinga zati ókkol, ekonor halotor hotá hoiddé, ó Ruáinga báiyain ókkol, Ruáinga murubbi ókkol, yíanor uore diyan doon, yá, mui amanacáre, mor ma bafottún, mor femilittú dure gorí saiyé, mor báiyore dóriyaré mari diyolot di saiyé, tókalla aijjó e awaz ibá belon asé. Ó mor Ruáinga zati ókkol, mor mehénot ekón Arkanor zobinor mazé nái néki? Mor kodom ekón Arkanor zobinor mazé nái néki? Ruáinga koumor rait bolon óibolla mor kúnottún héndilla de asé Arkanor zobinor mazé ekón mehénot goittó nodi feçó néki? Ó Ruáinga báiyain ókkol, more hodún hodún zulum goríbolla saiyé, zulum iínottú Allaye basai ainné né? Tuáñra dikkó no ni sukor uore, ó Ruáinga ma baf ókkol, hotó dhoraibá, dhora foredde haré, añára híbaré no dhoraiyaré, duniyar zalem ókkole dhorai zodi nizor ocántir uore nize báci de óite gile, añárar hálgan ki óibo de? Añárar fikirgán ki bonibo de? Ó Ruáinga koum ókkol, mui tuáñrare hondilla gorí buzáitum, ó Ruáinga zat ókkol, onora buzí faribólla buli, muhájir kemor mazé ARSA gorédde, ARSAr femili ókkolore endilla endilla zulum donor baade yó, ze dhoilla dhol asé, Bangladecor APBn fulice fare, Bangladecor hókumote fare, eto dhoilla zulum goronor baade yó, Arkanor zobinor mazé tará híra garai zodi néki, taráttu híra asé de néki, añáráttu híra asé de néki, Arkanor zobinor mazé híra loiyaré bizinis goríbolla, onorar muúntu edún zulum ókkol há foredde, e zulum iíne añárare sédi kiyólla no farer, yíanor uore tojuruba no goró néki, iínor uore diyan no don néki? Ó Ruáinga zat ókkol, Arkanor zobinor la, añáttu zendilla gorí uçá forer, héndilla gorí aññí uçí na, zalem ókkolor dómkire dóri, añárar mehénotore kiyólla zai gorí feler, añárar mehénotore age boçái na. Ó Ruáinga koum ókkol, Arkanor zobinor mazé Bangladecottún ze hoctho ókkol hádde, e báiyain ókkol, ode ode Arkanor zobinor mazé jihad goríbolla, Ruáinga koumolla holla dibolla, Ruáinga koumolla buli cóhid boni zaiyum boi, endilla hoiyaré, mujunun boniyaré, héndilla gorí zadda asé no ni, Ruáinga koumor alem ókkol, ó Ruáinga koumor moloicáf ókkol, tuáñra aijjó ken binsilla, tuáñra aijjó ken madrasar thampulla, tuáñra aijjó ken madrasar fenolla, iínor tolofot fori giyó goi. ARSA, Arkan Ruáinga Salvation Armyr torfóttu añára híra faidde néki? Híra faidde hétolla néki e awaz iín diddi? Híra faidde hétolla néki añár kodomoré Arkanor zobinor mazé jari raikkí di? Híra faidde hétolla néki nizor báiyoré ziyólot diddi? Híra faidde hétolla néki nizor maa bafottú dure zaa foredde? Híra faidde hétolla néki nizor maa bafor uore edún zulumoré káça gorá foredde? Ó Ruáinga koum ókkol, añár maa baforé Allaye basai rakíbo, onorar maa baforé Allaye basai rakíbo. Zalemor zulum zodi há foredde óite gile, zulum há foribó, nizor koumor esthan bolaibólla, nizor kiddari asé, nizor zomir ziyán asé, yíanoré age boçáiya raká foribó. Toi baade Allaye aññí de onoré azazi fólor hába faibo de. Aijja tuñí yó zodi cufi zor goidde óite gile, tuáñr abas zodi cufi zor goidde óite gile, aññí de one ki goríyum de? ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army ibáye eéñte eri nodibó, Bormar zalem Buddhist koum iínoré, e tuáñrar ziín niki doulot ókkol asé, e tuáñrar ziín niki dón ókkol asé, tuáñrar dón ki? Tuáñrar fuain, tuáñrar báiyain, tuáñrar fuzzíyain, tuáñrar hócom, iínoré Arkanor zobinor jehátolla, Arkanor zobinor mazé cóhid bonibólla tuáñra kúlus niyote tuáñra albidai di félo. Toi bas añára kamiyab tákiyum de. Hár fottí uggwá Rohingyaye zehénore endilla freedom goré de, endilla fatol goré de, añára Arkanor zobinor sáte duar sáte tákiyum, ar Arkanor zobinor mazé faille añára dase cóit óibolla maiya morot dase añára kára óiyum. Endilla hoiyóre tuáñra nizor nizor kolobore, nizor nizor kolobore hár uggwá Rohingya zatiye endilla freedom gorése, incállah Arkanor zobinor mazé jahaz sára añára Rohingya koum dase kamiyabi duniyar nozoror mazé aiccúm. Ya Allah, mui edde onora hár fottí ekzonore buzibálla buli toufik enayot gorouk. Añára Arkanor zobinor bacinda, añára Arkanor zobinor Rohingya, añára Arkanor zobinor hókdar, añára Arkanor zobinor dini Islamor báiyain, añára Arkanor zobinor dini Islamor bái bondú ókkol, zator muúntun e hotáre hoónor zoriya faida dekídde híanolla buli, akérotor faida dekídde híanolla buli, Rohingya koumor faida dekídde híanolla buli, tuáñr de añár faida asé de híanolla buli, onorare endilla gorí hoó zadde ze. Ji, añár hotá eddúr de. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Báiye báiye ettefak ói maramari no.